Un felis felis anochi. Masha danki pa permití nos entrada den bo kas. Danki pa subi nos Facebook page Sotis Smith. Awe no ta for di dushi saludabel, pero Sotis Smith ku nos ta invitá bo pa sintonisá i bosnan ku t'ei masha danki mes pa a pone bo mes disponibel den oranan di anochi aki. Kaminda hopi hende ya a buska kama pa bai, pero sinembargo bosnan t'ei. Steven, bonochi. Bonochi. Bonochi Sotis, bonochi televidente. Nos ta kontentu en bèrdat Sotis ku tin hendenan ku tabata pendiente pa warda e tema awe dies or dje nochi. I nos ta kontentu tambe ku Dios a yuda nos kuminsá tambe na tempu, Sotis. Sigur, sigur. Steven, mi ta spera ku bo tin un forma pa monitor e personanan ku ta sintonisando. Sí, nos por wak esei. Bo por wak, dus e ora ei laga sa ku bo t'ei. Mas aki ratu hasi bo pregunta, duna bo remarke. Mi ta kere lo ta un plaser inmenso pa nos por klarifiká awenochi. E kos ta asina aki. Introdukshon. Awe meinta a drenta un notisia masha tristu mes di asesinato. No ta e promé, nos sa ku durante e dianan ku a pasa, Kòrsou a risibí un avalancha di notisianan ménos bon, tantu den gobièrnu, tantu den ámbito sosial, pero e asesinatonan tambe a bin un tras di otro. Awenochi no ta nos intenshon pa bai analisá kaso di asesinato. Mas bien e ta pa nos por laga komprondé kual ta e kondishon sosial den kual nos Kòrsou ta pasando. Anto e pregunta a bini e ora ei, ora mi a pone riba Facebook page, mi a puntra, Facebook page Soti Smith a pone, Asesinato awe meinta. Dios a bisa mi Sotis, prediká evangelio pasobra pa salbashon di hende, di alma, pasobra Kòrsou lo no bira mihó. Wèl, Steven, ta un avalancha di opinionnan, tabata tin ku ta di akuerdo, otro ku no ta di akuerdo a kuminsá drenta. Anto esaki tabata e green light pa mi, ku mi a kue mi telefòn, Steven, ruman, mi sa ku bo ta un persona ku ta stima Dios, ta studia su palabra, ta un predikador dinámiko, mi ke pa bo kompañá mi anochi den e tema aki. Ta nos a yama, nos a intitulá e anochi aki, Asesinato Awe Kòrsou lo drecha, sí òf nò? Anto awe nos ta bai proba e punto ku nos a pone dilanti awe den Facebook page. So aki ta un versíkulo Steven tambe se e partinan ku el a kompilá. Nos lo bai e versíkulos e ta i kaminda nesesario amplia, kaminda ta nesesario mi amplia. Ta abo ta deseá hasi. Ta un gozo ta share programa. Sí. Nos ta akinan TV. Ainda spera di bo por mira riba su Ok? Mira tambe Gina tambe así. Nos tin Rita Join nos cantidad wak. Awor nos no perde mas Un palabra. Orashon esensial. Steve resa huntu nos. Baha bo kabes mientras Steven ta guia nos den orashon. nos ta ta persona Señor por pa duna Señor yu evangelio ta ta mas y ta mas malo bo amor grande. Gracia ta sobreabundá, Señor. Surpasá. Amen. Mente persona ku ta komprondé palabra di Dios a traves di Santu Spiritu ta splika nos. Danki Tata Santu, nos ta na kada televidente nos pedimentu Jesus. Amen. Danki Steven. Nos ariba Facebook aki ku ariba nos page nos trae nos nomber nos lo referencia riba splikashon nos ta bai duna. Prome versikulo nos querido audiencia, ta den 4. Versículo 1. Sí. Pantalla ahora. Sí. Lo siguiente. Palabra. E ora un gran tribulacion, manera nunca tabatin for di principio di e mundu te ku lo no tin nunca mas tampoco. Ku e palabra di Dios den Testament Nobo, Testament Bieu, Testament Nobo, ta referí na un di unu gran tribulashon, un tempu ku for di kuminsamentu di tempu te ku awor, òf te den e tempu ku loke skibí, lo no a eksistí i lo no tin nunka mas tampoko. Anto e ta referí na kua tempu, Steven? E ta referí na e tempu djis promé Venida di nos Señor Jesucristo na e mundu aki. Niun otro un tempu. Anto e pregunta ta bini e ora ei na bo, kerido oyente, Kiko por ta e kousa di e gran tribulashon? Mas aki rato nos lo haña versíkulonan manera Promé Timoteonan ku Steven lo elaborá riba dje, kaminda bo ta mira e kondishon sosial ku nos mundu lo ta pasando aden i lamentablemente shonan nos dushi Kòrsou tambe. Ok? Ke men no lubida ki e versíkulo ta bisa, lo tin gran tribulashon. Steven, bo tin algun clipnan di asesinatonan? Dia kla, e ora di mainta. Bo ta mira kiko a sosodé, bo ta mira den dia kon e tiramentu ta tuma lugá i ta kosnan masha tristu mes kon esaki ta sosodé den nos komunidat. Mi ta imaginá mi un sustu sotis ku e hòmber ku a bèk sali, esnan ku ta pará einan ta mira, esaki tambe ta otro kasonan ku nos ta mira, kosnan ku bisa ferfelu sotis ku ta sosodé den nos komunidat. Men di noticianan so dis dia tras di dia ta carga esaki ta un bieu si, pero bo ta mira cu ke tu bay hobennan no, hobennan ta fayece, ta muri door di tiramento cu tur eseynan. So e dejó algun clipnan chikito, algun clipnan chikito so dis cu nos kier a nos kier a bay largo riba nan, pero djis pa e hende por mira eigenlijk. Basá riba kiko nos ta trese tema Sí. awenochi? Anto, bo sa kiko, Steven? Awe mi, awe nochi ora mi a pasa banda di Libanesa, pa mi a bini akinan, mi di, bo sa, hende hopi bia ta manera. ora m'a pasa. Ora m'a pasa, tur kos tabata rustig. Tur kos tabata trankil. Wak, bo no ta ni imaginá bo ku 1 òf 2 dia promé e lugá trankil ei por tabata senario di un akto horibel asina. Anto asina nos ta ora nos gaña nos mes, ora nos hinka nos kabes den tera manera avestruz, anto hasi manera nada no ta pasa. Anto hasi manera nos por drecha e kosnan pasobra nos tin tur e toolsnan den man pa kambia kurason di hende, anto pa kambia e kondishon sosial, esei nos ta kere. Pero awe nochi, lamentablemente, e mesun kaminda ku m'a pasa dilanti libanese ei, e pantaya a kaba di registrá fielmente, lokual ku bo a mustra, Steven, 1, 2 dia promé tabatin un desastre flagrante, tristu. Ok? Pues laga nos face e realidat i tuma Kristu komo nos solushon. Ok. Yo so di ora bo wak awendia, hopi di esnan, ami di subi un rato aki nanan, sabe televidente ni menos tukogi nan. Sí, sí, sí. Nos operador Yasmin ku Fali di mes awe nochi no tei pa por asistí nos. Un saludo pa nan tambe. Ku nan tambe ta wak, nan tambe ta sintonisá. I tambe un saludo pa tur nos otro rumannan ku tambe join. Awe nochi, televidente, e un dje puntonan ta asotis. Sigur, sigur. Bo ta mira ku hopi ta esnan ku ta bisa, ok, ora bo presentá formanan ku ta parse negativo dilanti e bisa, ok, bo no tin fe ku kos lo bai drecha, anto boso no ta kere ku no, nos ta resa, Kòrsou por bira mihó, mundu por bira un mihó lugá di biba, kristiannan, no kristiannan tambe ta join den e parti ei. P'esei awenochi sotis nos mester pone base bon kla kiko realmente ta loke Dios ke. Si mi ta kòrda den e orashon di nos Tata kon lo kuminsá, kon Dios a kuminsá resitá e orashon di nos Tata. Nos Tata ku ta na shelu. Ok, kiko mal a bisa? Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Ok, laga nos, mi ta bai Sí, bo pone, por kue e mi ta versíkulo. bai kue pone riba screen, anto tur hende por les'é. E ta bisa, Pues hasi orashon asina aki, Nos Tata ku ta den shelu, bo nòmber sea santifiká, ki ta bini e parti kòrá, ku bo reino bini, ku bo boluntat sosodé na tera meskos ku den shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i e ta sigui pordoná nos debe meskos ku nos ta pordoná nos debedornan, i no hiba nos den tentashon, ma libra nos for di e malbado, pasobra di bo reino ta, bo poder i bo gloria pa semper. Ok, nos bai bek. Ok, dus akinan bo ta mira sodis, Hesus a duna un orashon voorbeeld. I den e orashon ehèmpel aki, el a bisa na versíkulo 10, Ku bo reino Warda un bini. rato asina, Steven. Mi ta hañando notifikashon akinanan ku tin un distorshon pisá, ku nos stèmnan no ta saliendo manera mester ta. Sí. Anto e ora ei mi ta kere ta bale la pena pa nos chèk e asuntu, Steven. Sí, sí. Awor aki no tin ku monitòre pa nos sa kon e stèm ta sali. Hopi danki, masha masha danki mes pa pa nos por haña sa esaki. Ta Genevieve ta bisa nos distorshon pisá. E di ku nos para un ratu i resa. Pero mi ta kere nos tin wak tambe ta di unda e ta bin. Sí, sí, mi ta Gene, kere masha ta danki. ta ke por ta awor aki sí ta bon. Sí. Nos manera nos a bisa televidente, nos a bai bek screen un ratu djis e ora ei, pa nos por wak e versíkulo atrobe sotis. E ta bisa asina aki, Pues hasi orashon asina aki, Nos Tata ku ta den shelu, bo nòmber sea santifiká, ku bo reino bini. Mi kier a para un ratu ketu ku bo reino bini. Ki bo ta komprondé bou di esei awe, sotis? Ora e bisa Hesus den su orashon voorbeeld, ora ku nos ta resa, resa tambe pa e reino bini. Kiko esei, kiko esei ta nifiká awe? Un oyente ta pidi mi akinan pa mi skucha na telefòn kon e ta zona. Laga nos chèk'e un ratu. Sí. Papia, Steven, papia pa nos skucha. Sí? Sí, papia pa nos skucha kon e ta zona. Ok. Sí, ku bo reino bini. Hopi distorshoná. Sí, nos tin hopi distortion. Ok. Nos tin hopi distortion. Mi no sa kiko nos lo por hasi na esei, Steven. Sí, nos Di manera ku nos por sigui. Por esei tin un tiki delay tambe. Sí. E tin hopi groin den dje. Esei mi ta ripará. Ok. Bon. E ta bisa awor sí el a bin bei. Sí, pasobra ta tin un tiki delay. Pues mi sa e ora ku a baile el a baha volume dje mic. Ok. Sí. Sí. Lo ta bon. Nos ta keda monitor ku nan anto e Nos ta sigui monitor. Pordona mi ku mi ta bezig ku e telefòn pero esei ta pa buena marcha di e transmishon. Sí. Ya bo ta wak kiko nan ta bisa mientras nos ta sigui. E persona ta bisa bai atrobe kuminsá di nobo. Ai ai ai. Nos ta rekapitulá si un dia ki drenta. Sí, nos ta rekapitulá. Ok, dus awe Sotis, Hesus a bisa ku bo reino bini. Dus dikon Hesus a bisa ora ku nos ta resa, resa pa e reino bini? Dus den e konteksto ku bo a kue awor ku den Mateo 24 ku bo a kue awor i tambe den Daniel 12 versíkulo 1 ku tempunan di angustia lo bini. Asina Dios a bisa, tambe tempunan trabahoso. Mi ta kere Sotis, e ta bai bon bo? Sí, sí. Mi ta kere ta bon, Steven, pa bo por rekalká e e versíkulonan ku nos a usa, Mateo 24, 21, Daniel 12, 1, kaminda nos a trese e parti kaminda e Beibel a papia di un gran tribulashon ku lo tin den fin di tempu. Ok, manera Mateo 24, 21 ta bisa, Pasobra e ora ei lo tin un gran tribulashon manera nunka tabata for di prinsipio te awor aki i ku lo no tin nunka mas tampoko. I nos a kue Daniel 12, 1 ku ta bisa, Awor e tempu ei Miguel, nos sa Miguel ta Hesus, e gran prens ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo lo lanta i lo tin un tempu di angustia manera nunka tabatin for di tempu For di tempu ku tabata eksistí un nashon te na e tempu ei, i e tempu ei bo pueblo, tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skribí den e buki, lo wòrdu reskatá. Dus awe so di nos ta mira e tribulashon ku ta bai bin, ta den e kuadro ei Hesus a bisa, ora bo hasi orashon, resa pa kiko? Pa e reino bini. Pasobra e reino no t'ei. Oké, dus ora Hesus a bini el a duna un demostrashon di kiko, p'esei el a bisa, E ta meimei di boso. Korekto. De bèrdat, pero Hesus a bisa resa p'esei. Dikon? Pasobra kos lo bai di malu pa peor. Dus awe loke nos ta mira riba screen televidente, kasonan lamentabel ku a tuma lugá na Kòrsou, despues sigui pa Hulanda, despues sigui pa Sint Maarten, mi sa ku na Hulanda bole bin asesinato. Dikon awe nos ta focus riba esei? Pasobra awe nos ta mira ku e kos ta birando dia pa dia mas pió. Korekto. Nos ta mira ku amor, tin un versíkulo ta bisa esei tambe, Sotis, ku amor di hopi hende lo fria. I esei tabata e versíkulo promé ku mi kier a usa, mi kere ta bon pa nos les'el, pa nos mira eigentlik e kondishon di kual nos ta biba den. E ta bisa, Ma sabi esaki ku den e último tempunan, tempunan, dianan trabahoso, den e último dianan tempunan trabahoso lo bin. Dikon? Pasobra hende lo ta stimadó di nan mes, stimadó di plaka, gabadó, arogante, blasfemadó, desobedesí na nan mayornan, ingrato, impio, sin amor, irekonsiliabel, ku mala len, sin dominio propio, grosero, odiadó di loke ta bon, traidó, imprudente, soberbe, mas bien stimadó di plaser ku stimadó di Dios, ku tin aparensia di ta religioso, ma ku ta ninga su poder. Dus kiko e te kosnan ku Pablo a bisa Sotis, mirando tur esei? Ok. Dus loke nos a mira den e screen awoi, e kasonan ku ta tuma lugá awe, ta mustra nos ku hende a pèrdè amor un pa ku otro, Sotis. Kamen ki hende por yega mata un hende den dia kla, sanger friu gewoon, miéntras tin hende ta trafiká, hendenan ta den establesimentu. Dus gewoon e kos ta tuma lugá. Sanger friu. Korekto. Dus e amor sotis a bai. Awor, tin hende ta bisa bo sotis no, pero laga nos resa pa Kòrsou, laga nos resa pasobra nos tin fe ku kos lo bai drecha. Tin hende ta bisa esei. Pero awe Sotis mientras ku nos tabata hasi orashon un versíkulo a bini na mente, i wak si mi por kue tòg pone riba screen, ku ta den Dos Pedronan, kapítulo tres, versíkulo dos i tres. I wak ku mi por pone Dos Pedronan, kapítulo tres. Wak ta importante Sotis pa e pueblo di Dios ta mará na Skritura. Ku e pueblo di Dios por ta hendenan ku ta studia i ta ankrá riba e solo Skritura. So nos ta ripará awendia, Sotis, ku asta den Dios su pueblo a hendenan a bin ta desviá hopi for di e solo Skritura. Pasobra awe hende ta lèn riba emoshon, riba deseonan, pero nan no sa kiko e Palabra di Dios. Nan a lubidá Kiko Dios a spierta? Kiko Dios ta bisa den su Palabra? Ban wak ku mi na Dos Pedronan tres dos ta bisa, Pa boso keda kòrda e palabranan ku a wòrdu papiá ántes pa medio di profetanan santu i e mandamentunan di e Señor i Salbador papiá papiá pa medio di boso apòstel. Ke ta bisa Sotis? Sí. Pa boso keda kòrda Korekto. e palabranan ku a wòrdu papiá ántes. Dus dikon Pedro a kue posishon pasobra e título ta bisa E Dia di Señor. Dus akinan Pedro ta bisa pa nos keda kòrda, papiando ku ken? Ku su pueblo. Ban wak eigenlijk versíkulo unu. Awor stimanan, papiando ku e pueblo di Dios, esaki ta e di dos karta ku mi ta skirbi boso. E ta bisa den kual mi ta anima boso mente sinsero pa medio di spièrtamentu. Dios ke hasi kiko? Spièrta su pueblo, spièrta e mundu. Pero e mundu tin ku wòrdu spièrtá atraves di e pueblo di Dios. Dus awe kiko enemigu ta hasi ta trata di desviá e pueblo di Dios, focus, pone nan focus bai riba otro kos, siendo ku Dios a bisa den orashon modelo, resa pa e reino bini, dus awe e pueblo kuminsá resa pa otro kos otis. Mas e pueblo no ta resando pa e reino bini, pero e pueblo ta resando pa e reino aki bou sigui reina, siendo ku e mundo ta mal en peor. No, nos nos ta resando pa nos drecha e reino, e reino dañá aki. E reino di piká. Sí, korekto. Kòrda ku den Génesis tres nos ta mira Beibel ta registrá ku piká a drenta mundu. I ora ku piká a drenta mundu e mata bunita, e flornan, e lelinan, e tulpnan, tur eseinan Beibel ta bisa mata di sumpiña. Korekto. Dus eigenlijk e flor a kuminsá saka sumpiña. Dus naturalesa a kambia, naturalesa a bòltu i Dios mester a saka Adam i Eva For di e hòfi boso e no por a keda den, pa e no kome di e palu ei di bida i keda na bida den e kondishon malu ei sotes. Korekto. Dus den e kuadro ei Dios a bisa, den Mateo seis, versíkulo un en adelante, Resa pa e reino bin, esun mihó. Sí. Steven, bo sa, mi ta haña e base ku bo a pone aki ta imbatible. Anto, lokual nos ke bisa awenochi e no ta un asuntu ken tin rason òf no, pero Génesis ta un buki di prinsipio kon Dios a krea, anto tur prinsipio ku bo ke purba i stablesé a base di Beibel, bai Génesis kuné. Anto, en bèrdat, tur lokual bo a splika, Steven, tokante di morto ku mester a kai aden, no solamente pa motibu di piká, pero pa miserikòrdia. Pasobra bo por imaginá bo ku un hende ta asina malu, ku asina tantu doló, anto e no por muri? Bo por imaginá bo? Anto, ta tristu pa mira, pero nos tin ku keda hopi kontentu ku Génesis ta pone nos on the right track. No huntu ku e orashon di Mateo seis ei, no tin desviashon posibel. Korekto. Unda bo ke bai kuné? E Beibel ta kla. Juist. Anto manera nan ta bisa, Laga ami ta un gañadó i Dios tin rason. Klaro. Ku p'esei, pasobra dor ku a bisa hoy sotis, a bisa ok, no tin e asuntu di Kon e ta atrobe? Ta ken tin rason of no? No, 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 no. Wak, nos komo hende por tin opinion, sotis. Ami por pensa un ko, abo por pensa un ko, e hendenan por komentá un ko, pero atrobe den e Beibel nos ta bay yega ta ta un. Pasobra Beibel tin un bèrdat ke ta presentá, dus e ora mi pensamentu mi tin un lag'é un banda, esun di sotis tin un kai un banda, esun di e ekis persona ku ta komentá mester kai un banda pa nos yega na loke Dios ta bisa. Sigur, sigur. Kon manera pasobra nos tur tin opinion, pero kiko Dios ta bisa? P'esei e e versíkulo dos aki sotis, wak e ta bisa, Pa boso keda kòrda. Di bèrdat, kitando mi opinion, mi pensamentu. Keda kòrda. Keda kòrda e palabranan ku a wòrdu papiá ántes pa medio di e profetanan santu i e mandamentunan di Señor i Salbador papiá pa medio di, ke ta bisa? Boso Medio di boso apòstelnan. apòstelnan. Korekto. Keda kòrda sotis. Korekto. Ke men awe hende a lubidá loke Dios a spièrta den Mateo 24 ku bo a lesa den Daniel 12 versíkulo 1, den Timoteonan 2 Keda kapítulo kòrda. 3. E hende ta lubidá ku ei Dios di tempunan trabahoso lo bin. Dus awe hende ta lubidá mes ku Dios a bisa, Resa p'e Reino, tempu trabahos ta bin. Juan kapítulo 14, 1 te ku 3, Mi ta bai prepará un lugá pa boso, pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Si no tabata asina, lo Lo mi mi a no a bisa bisa boso. boso. Korekto. Pero e kaminda ku mi ta bai, finalmente Felipe a puntra, Unda bo ta bai? Unda berdad, pero Dios a mustra nos ke ta bai prepará un lugá, osea, e bida, e lugá aki ta bai pa kandela, so dis. E lugá aki no ta bai ta apto. E no ta bai apto. Nos ta mira ku awe tur hende tin miedu. Mi ta imaginá mi e sustu ku e hòmber ku ta tin ta banda di e outo ku ta wòrdu yená ku bali. Ta bira un sustu. Mi ta mi ta imaginá mi hòmber lo a dera tròt sin wak patras. Pasobra e e wak e situashon ta birando dia pa dia sotis mas pió. Awor wak esaki awor, versíkulo 3. Sabi esaki promé ku tur kos, awor ta bin sotis, papiando ku e pueblo di Dios, ku den e último dianan bofonadónan lo bin ku nan bofon siguiendo nan mes pashon. Kiko nan mes pashon ta bisa? Bisando unda e promesa di su binida ta, pasobra desde tempu ku e tatanan a muri, desde ku e tatanan a muri, tur kos a keda meskos, meskos ku nan tabata for di prinsipio di kreashon. Awor, Sotis, mirando e versíkulo aki, nos ta mira ku tin bofoladónan ta bisa, Tur kos lo bai ta mesun kos. Te ainda Hesus no por bin. No. Tur kos, tur kos ta, tur kos ta bon, segun nan. Tur kos ta bon. Korekto. Pero Beibel ta bisa si, miéntras ku nan ta bisa pas i siguridat, ki ta bin? Destrukshon. Si. Si. Ora bo kaba di analisá e versíkulo aki, mi ke tambe pa nos kue e versíkulo ei ku ta papia di e e pas fake, e pas falsu. Esei tambe nos a papia di dje riba nos Facebook. Ok, nos bai wak e versíkulo ei E di ta dos. den Promé Tesalonisenses 5, Nos kue mesora. versíkulo 3. 5, 3. Mesora. Ok, e ta ei. Sí. E ta bisa, Mientras ku nan ta grita, Pas i seguridat! Perdishon lo bin riba nan diripiente, manera doló di parto riba un muhé na estado i nan lo no skapa. Awor, wak aki, Steven, si bo sa, no, na modo di bisa, si bo sa ku tin un orkan, manera ayera a pidi pa hasi orashon pa Bahamas, tin, tin orkan ta bai den nan direkshon, anto e nan ta prepará. Awor, imaginá bo ku nos un tin medio, nos no sa. Nos no sa. Nos ta mira tur kos ta, ya, nos ta mira algun moveshonnan den naturalesa, pero nos no ta preokupá. Anto ora e awa ei kuminsá suta nos, ah, ora e welekte ei kuminsá bati, ora koriente kai afó, ora e bientu ei kuminsá supla, ta manera kos ku e kos a bin, ta manera un doló i parto. Bon verwachté, bon prepará p'e, bo no tabata sa. Anto esei ta pasa ora nos ta kere ku tin pas di seguridat kaminda inikidat ta obra na sekreto. Inikidat ta obra na sekreto si nos sa. Anto kiko ta pasa ta? Un otro un punto tambe, Steven. Hamas i nunka, si no mi no lanta for di akinan, por eksistí pas i seguridat kaminda gobernantenan, kaminda siudadanonan ta pasa leinan ku ta kontrali na e lei di Dios, kontrali na e boluntat di Dios. Tin pas i seguridat segun nan, pa nan! Pero Dios ta mira e situashon ku disgustu. I Dios ta yega un momento, meskos ku na Sodoma i Gomora, Génesis 19, 14, Dios ta manda kandela ku suafel riba e lugá aki. Pero promé ku esei, promé ku esei tambe, bo tin ku sa ku na e momento ku bo ta biba un bida kontrali di e boluntat di Dios, anto bo ta kere ku tin pas i seguridat, bo ta haña e kuenta presentá. Ku e notisia djawe meinta mes a drenta manera un doló di parto serka mi mes. Pasobra ya, tristu pa bisa, ta hendenan ku nos konosé, Steven. Ta hendenan ku nos konosé. Anto esei a hasi ku e kos a duel nos. Pero bon verwachté! El a bin direpiente. Anto shonnan, manera e versíkulo a bisa, Steven, e pas i e seguridat ku e, e, laga, laga nos pone asina aki, ku nos, ku nos ke kere ku tin i ku lo bai sigui tin, ta un pas i un seguridat fake. Pordoná mi, paso ami ora mi ta papia un kos ku mi ta konvensí di dje i ku e, e Beibel ta supstanshá, mi ta papia ku forsa. Mi ta papia ku forsa i tin un ora amor ta papia ku forsa pa salbashon di bo ruman. Korekto. Mes ora nos wak, se sali fe dje versíkulo mi ta ta hui, nos ku e trobe dos Pedro, sí. Entonces e ta bisa yori unda e promesa di su benida ta. Pasobra desde ku e tatanan a muri, aki e sigui bisa, tur kos a keda meskos ku nan tabata for di prinsipio Di di kreashon. kreashon. Entonces e ta bisa bo yori ku bofonadónan lo lanta sotis. Pero kiko e bofonadónan ta bisa? Pasobra Dios a bisa ku e tempu ta bai bira mal en peor. Pero hende awor ta cambia e palabra di Dios bisa na cos ta drecha, cos di bira bon, pas y siguridad, pero awe nos ta mira manera di bisa hoy sotis e ta un pas fake. Na berdad pasobra nos ta mira cu tur e pasonan cua Dios ta bisa nos bo sa mi ta haña hopi tristo sotis, mi tin cu bis'e cu hopi di ya nos bisa hopi di nos rumannan cristian tin e speransa falso. So dis ku kosnan ta bay drecha, ta nos resa, wak, ta bon pa bo por resa pa Kòrsou. Nan spone asini, bon pa bo resa pa mundu henter, pero resa pa e almanan ku mester wòrdu salbá i di bo mes, pa bo ta na pas ku Dios. Pasobra wak kon Pedro ta bis'é den versíkulo 14 sotis, relashoná ku Dios su binida, anto te p'e nos tin ku resa. Wak e ta bisa, P'esei, stimanan, Komo ku boso ta spera e kosnan aki, sea diligente pa haña boso den pas, sin mancha i sin kulpa. Esei ta e pas berdadero. Ok, esei ta e pas. E seguridat berdadero. Korekto. Awor ta bisa, Konsiderá e pasenshi di nos Señor komo salbashon, meskos ku nos ruman Pablo tambe segun sabiduria a wòrdu duná na dje pa skirbi boso. Nos ta bira sotis pa suma dikon E versíkulo ta bisa, den versíkulo 10, ami bula bai akinan 10, pasobra dor ku hende ta mira ku e kos manera tarda, manera ta bisa akinan, versíkulo 10, Ma e dia di Señor lo bin manera un ladron di anochi, den kual shelunan ku un goroti inmenso i elementonan lo wòrdu destruí ku kandel intenso, i tera i su obranan lo wòrdu kimá kompleto. Kompletamente. Ke men sotis ta bai di un destrukshon. Kon por laga? Pero promé ku e destrukshon bini, ki Dios ta hasi semper? Spièrta. Korekto. Awenochi, kua ta e rason dikon nos ta tene programa awor 10 or di anochi? Ta pa spièrta e pueblo. Pasobra dikon spièrta e pueblo di Kòrsou kompleto? Pasobra tin un pas falsu, tin un speransa falsu ta reina den mei di pueblo i Dios, bo ta kòrda un sort di kaminda Hesus a bisa, Mi pas mi ta duna boso. No manera e mundu ta dun'é. No manera e mundu, sino mi pas mi ta dun'é. E berdadero pas televidente oyente ta den Hesus so bo ta ñe. Ta p'esei Pedro a bisa, P'esei stimanan, komo ku boso ta spera e kosnan aki, sea diligente pa e haña boso den kiko? Den pas. Den pas. Anto kon? Sin mancha i sin Sin kulpa. kulpa. Bo mir'é? Dus Dios ke haña nos den pas miéntras nos ta spera kiko? E binida di nos Señor E Jesucristo. binida. Dus awe, kiko hende tin ku proklamá sotis? E binida di Hesus. Pasobra ora nos resa Juan 14, ke ta bisa nos sotis? Den Juan 14 versíkulo 1. Ta importante pa nos skuele, pa hendenan sa eigenlijk ku. Ta den kiko nos speransa awe nochi ta? Nos ta por esei. Sí, nos ta lesa. E ta bisa, No laga boso kurason bira intrankil. Ke men no ta kos pa spanta hende. No, awe nochi no spantando hende. No, no laga bo kurason bira intrankil. Kere den Dios, kere tambe den mi, osea Hesus. Oke, awor kiko Dios ke pa nos kere? Versíkulo dos. E ta bisa, Den kas di mi Tata tin hopi lugá di biba. I si no tabata asina lo mi a bisa boso, pasobra mi ta bai prepará un lugá pa boso. Ok, dus Hesus a bai i prepará un lugá pa bo, pa nos. No ta bèrdat? Nos la mi kue, ban kue Hechos uno so. Segun e versíkulonan ta bini na mente, nos ta kue nan. Si mi ta rata versíkulo shete, no, e versíkulo shete. Nos ta kue asina aki, versíkulo diesun. Versíkulo 11 e ta. Ke ta bisa? E ta bisa, Kendenan tambe a bisa, Hòmbernan di Galilea, pakiko boso ta para wak na shelu? E Hesus aki, kende a wòrdu tumá for di boso na shelu, lo bolbe di e mesun manera ku boso a mir'é bai shelu. Oké, dus Hesus e ora ei lo bin bèk sotis. Korekto. P'esei den Juan 14 e ta bisa e ta bai pa prepará un lugá pa nos. Pa kaminda el a bai, nos tambe por ta. Dus unda nos speransa mester ta awo? Nos speransa mester ta den e pronta benida di nos Señor Jesucristo. Korekto. Pa no, i, i e speransa ei mester motivá nos pa na promé lugá nos kurasonnan ta na pas i sin mancha, di akuerdo ku boluntat di Dios, anto pa nos por prepará nos ruman tambe, nos siudadano, nos, nos, paso nos a papia di Kòrsou, pero kiko ta Kòrsou? Kòrsou ta e hendenan. Kòrsou ta e hendenan. I den, ta i den. Esei, pa dus si bo ke hasi orashon pa Kòrsou, esta pa e hendenan na Kòrsou. Korekto. Por ta na pas ku Dios, pa prepará pa su benida. Korekto. I pa ta sin mancha i sin kulpa den e dia ei. Esei si. Esei si. Manera por ehèmpel, televidente, un hende a manda bisa ku nos ta lubidá ku den tempu di Nínive, Jonas mes ku Dios a manda bai prediká, a bisa ku e no a kere ku e siudat lo salba. Pero finalmente e siudat a salba. Awor, e persona ei mester kòrda ku ora Nínive a haña e mensahe ku Jonas a bai pa bai prediká, kiko a pasa ku e gobièrnu? Ke a pasa ku e rei e tempu ei? E rei a proklamá ayuno i orashon. Anto e tabata un ehèmpel pa su pueblo ku a siguié. Anto kiko a pasa ta? Ora i Dios e e e e atvertensha ku el a lansa, Mi ta bai destruí aki tantu dia, e no a kumpli mas. Pasobra Dios su promesa, asina un Dios di amor nos ta sirbi, Dios su Dios su atvertensia semper ta kondishonal. Depende kiko nos hasi ku e atvertensha ku ta bin. Si nos bisa, Pas i seguridat, oke, e e doló ta bin riba bo manera doló di parto. Hesus ta bin anto bo no ta kla. E ta bin manera ladron den anochi. Pero si bo tuma e atvertensha anto bisa bo sa kiko, Laga mi habri e Palabra di Dios, laga mi hinka rudia, laga mi papia ku Dios, laga mi buska kaminda ku Palabra di Dios ta wòrdu spliká, laga mi akudí na programanan manera esaki, anto tin speransa pa bo. Ok? De fakto historia ta bisa tambe ku despues di e generashon den Nínive ei, e rei ku a bini despues i e habitantenan ku a bini despues a opta pa neglishá Dios i Dios su mandamentunan i Nínive a wòrdu destruí tòg. Ok? Pues ora ku nos ta analisá, nos tin ku analisá bíblikamente, anto tin detayesnan ku nos tin ku paga tinu riba dje. No papia djis pa papia. Pero si e hende ke e e wak, si e bo por saka hopi ehèmpel fo'i di Nínive ku Jonas. Kòrda bon, Jonas tabata di e pueblo di Dios. Na bèrdat tin un mensahe den, pasobra Jonas no tabata kier a prediká. E tabatin prehuisio. Ora e tabata pensa ku e hendenan ei, e tabatin un mal pensamentu, se ke mei e hendenan ei ta mester muri. Na bèrdat e no ta tin e miserikòrdia di Dios den dje i Dios mester a siñ'é un lès. Dios tin diferente lès den historia di Nínive. Kon manera Dios si nan, Dios ta mustra nos ku nos tin bai i proklamá evangelio, pero awe sotis e asuntu di Nínive no ta un asuntu di kita loke Dios a bisa den e profesianan. Hamas. Pasobra wak den, Hamas. si nos kohe un Tesalonisense hopi be, esei a bisa. Pedro ta bisa ku bofonadónan lo bini i un di e bofadónan lo ta hopi bia, tantu pafó komo paden. Komo paden. Dus no tin eksepshon. Laga nos kohe versíkulo 15 i nos ta bai mira eigenlijk ki Pablo ta bisa kinan. Pasobra si bo usa Nínive komo kaso ku ei, Kòrsou, mundu lo bolbe bèk na Dios kompleto, anto e ora Dios no ta bai kumpli ku su promesa di binimentu mas, Pasobra ya e mundu drecha kaba. Esei ta speransa falsu di enemigu. Dikon? Pasobra enemigu a sali djei. Revelashon kapítulo 12 ta bisa ku ta tin guera den shelu, Miguel i su angelnan. Un manera, pero Dios a vense e diabel, el a bent'é for shelu. Diabel sa ken por subi mas, awor ta bisa nos, Oké, ban keda aki bou den su reino. No ta bèrdat? Pero yunan di Dios ta bisa, No, nos ta peregrino. Korekto. Pasahero. Pasahero nos ta. Aki no ta mi kas. Shelu ta mi kas. Korekto. I nan mi ta bai. Wak versíkulo 15 di Tesalonisensia. Bo por lesa esaki? Sigur no. E ta bisa, Pasobra esaki nos ta bisa boso pa medio di e palabra di Señor, nos ku ta bibu i ku ta keda na na bida te na e binida di Señor, lo no bai dilanti esnan ku a muri. Osea ku esnan ku Esnan ku Señor lo bin buska ta esnan ku a drumi den fe, i nan lo bai promé ku nos ku ta na bida. No, wara. Laat mi kue. Di komo ku e versíkulo aki? E ta bisa, Sí, nos ku ta bibu ta keda te na e binida di Señor. Punto número uno, Pablo ta papia kinan na e tesalonisensenan ku Hesus ta bai bini. Korekto. Oké, awor ta bisa ku nos lo no bai dilanti di esnan ku a muri. Dus eigenlijk e mortonan aktualmente ku a muri den Hesus ta sperando e binida di Hesus. Korekto. Pero esnan ku ta bai ta na bida, ta manera, si n'e tempu ku Hesus bini, lo niun di dos no bai dilanti e otro. Wak e ta bisa nan, so huntu nan lo subi, wak e ta bisa, pasobra Señor mes lo ba. For di shelu ku un gritu, ku bos di arkangel, trumpèt di Dios, i e mortonan den Kristu lo lanta promé. Ta mir'é? Dus èk di evento ta, Hesus ta bai bin bèk. Bo ta kòrda Hechosnan ku nos a lesa? E mesun forma ku boso a mir'é bai, e lo bolbe. Juan 14, Hesus di, Mi ta bai i lo mi bin bèk. Anto kinanan Pablo ta bisa bo ku Señor mes lo baha for shelu, esaki ta su binida. Su segundo binida, ke ta bin hasi? E ta bin lanta tambe esnan ku a muri den dje na nan nòmber. Ta bèrdat? Nan lo lanta. Wak ke ta bisa bo. E ora ei nos ku ta na bida, Sotis. I ku a keda. I ku a keda, lo wòrdu tumá den e nubianan kon? Huntu ku nan. Anto ki ta pasa e ora ei? Pa kontra ku Señor den laira. A wak esaki bo, Sotis. P'esei. Konsolá otro ku e palabranan aki. De Señor i nos ser kerínan sotis ku a muri den Hesus, sí, de de segundo binida aktual ku ta bai bini pronto aki, ku ta seka seka di bini aki, nan lo wòrdu resusitá. I si ami ku boso sta na bida e dia ei, nos lo bai huntu ora ku e mortonan resusitá, i nos ku ta na bida nos lo bai huntu pa enkontrá ku Señor na unda? Den laira. Den laira. Bo di kon? Ku otro palabra, nos ta para mira e mortonan resusitá. Korekto. Awor di kon ma ku e versíkulo aki, Sotis? Pasobra e versíkulo aki ta mustra ku Hesus ta bai bini, Hesus tin ku bini. Korekto. E men di, wak. I i ta e binida di Hesus ta e solushon. Ta e solushon. Te hasta pa morto. Korekto. Pa morto, pa tur kos. Pa tur kos. Pa ora bo puede. Pasobra morto ta ultimadamente kos ku bo ta bisa, ya, esaki mi por hasi nada mas ku. Korekto, korekto. Dikon? Dus awe so ta sumamente peligroso si e hende ta papia tokante di un reino aki bou, siendo ku Dios ke pa nos prepará pa e reino di shelu. Korekto. Esei ta e punto di koma ku e Tesalonicenses pa nos mira ku Beibel ta papia di e binida di Hesus, te koe nos tin ku prepará p'e. Pedro di, Bofonadónan lo lanta i bisa, Unda e promesa ta? Pasobra desde ku mi tatanan tabata bini a prediká koe nan tur a muri bai, anto awe bosonan ta bisa nos ku Hesus ta bai bini? Wak kuantu tempu a pasa so des. Pero tin un punto kinan tambe, televidentenan i Steven, ku mi ta Mi ta ripará ku wak e hende ku no a entregá su bida na Kristu Hesus, e ta hiba su bida di goso mundanal òf su goso karnal, e ta biba den e piká i e ta sintié kontentu den dje. Ke men apesar di tur e kosnan, manera mi tabata papia ku un señor un tempu, anto mi di kuné, tempu ta birando malu. Bo sa ki e di ku mi? E di ku mi, Ya, pero tempu no ta birando dje malu ei. Ya tin un par di kos a pasa si, pero awor dikon? Pasobra e hende ta disfrutando den su piká. Si ta trae plaka e ta kore, e ta koriendo trae su plaka, e ta hañando su plaka. Si ta riba sèks e ta, e ta disfrutá di su sèks, e, e, p'e t'esei t'e goso, p'esei ta e, t'esei ta e pas fake ku e ta eksperenshando. Anto eigenlijk su wounan no ta spiritualmente habrí pa e mira e tribulashon ku ta reina tampoko. Kunta te ora un kos yega hopi serka di dje. Tuma e ta komprendibel e ora ei ku e hende ta bisa, Ya, pero for di tempu di nos tatanan nada un kambia, tur kos a keda meskos. Pero kaminda e mundu ta degenerando, ke tu bai anto abo no sa mes. Abo no sa mes. Juist. Dus e manera di bisa sotis, wak, p'esei Pedro a bisa, sotis pa nos kòrda. Ta p'esei e ta usa e palabra kòrda, wak mi por but'é riba screen atrobe. E ta usa e palabra kòrda. Kon e la? Mi djis kue atrobe. Ok, ate aki, nos pone riba screen. Si. Dale atrobe, Solis. Si, e ta bisa pa boso keda kòrda e palabranan ku a wòrdu papiá ántes pa medio di e profetanan santu i e mandamentu di e Señor i Salbador papiá pa medio di boso apòstelnan. Juist. Te awe e ora ei, Solis, e Nos speransa awe ta sinta den e e pronto binida di Hesus, den Hesus i su pronto binida. Ku e ta bin, ki Hesus ta bin hasi, Hesus? Beibel ta bisa nos ku ta bin un shelu nobo i un tera nobo, pasobra e promé kosnan a pasa, Hesus. Korekto. I laman no ta eksistí mas, i mira, e stat santu, Jerusalèm nobo, ta baha for di shelu. Mi ta resando Revelashon 21, versíkulo 3 awo. I mi a tende un bos duru for di e trono bisando, Mira, e tabernakel di Dios ta meimei di hende i e lo biba meimei di nan, i nan lo ta su pueblo i Dios mes lo ta meimei di nan. Awo wak awo. Versíkulo 4, I e lo seka tur lágrima kita for di nan wowo. Amen. I no lo tin morto mas, lo no tin lamento mas, ni yoramentu, Nin doló, dikon? Pasobra e promé kosnan a pasa. Versíkulo 5 di Revelashon 21, I esun ku ta sintá riba e trono a bisa, Mira, mi ta hasi tur kos nobo. I el a bisa, Skirbi, pasobra e palabranan aki ta fiel i berdadero. Dus awe televidente, kiko mi mi tin ku pone mi speransa den dje? So, dis awe, ora ku mi ta mira e mundu ta bira mal en peor, Ora mi ta skucha awe na notisia ku nan di kisas no tin skapatorio pa Shell mas, pa Isla mas, pasobra ta ta parse ku no tin nada mas ta bini di e minister ke men di Isla ta bay sera. Tantu hende sin trabou, mas atrako ku tin kaba, mas ladronisia tin kaba. E punto ta mustra nos ku Kòrsou, mundu kompleto ta birando di mal en peor. Na China tin problema, lan welga riba kaya ku violensia, na Hulanda tin problema, tur kaminda tin problema, horkan aki aya. Dus awe sotis, Dios a primiti nos ku lo a bai establesé su reino i den su reino no ta bai tin morto, no ta bai tin doló, no ta bai tin lágrima mes sotis, ke no ta bai tin kos pa bo yora te pa bo ta tristu riba dje, pa ni un gota di lágrima Sali fo'i bo wowo. I Hesus a bisa, Mira, mi ta hasi tur kos nobo. I awe sotis, mi ta puntra mi mes, i espesial pa nos rumannan kristian, Bo no ke pa kos bira nobo? Bo un kansa di yora? Bo un kansa di lamentá? Situashon ta malu, sèn un ta yega, kop outa daña. Por tabata bisa, E, mi kasá kòrta mi orea. Ke men wak kantidat di kos den bo mente. Bo no tin gana pa e kos bira nobo. Bo no tin gana pa Dios kita e lágrimanan fo'i bo wowo. I awe di kon su bo ta nos speransa riba un kos ku ta peresé sotis? Un mundu ku zogenaamd ta bay drechi. El a invisa bo televidente. Plannan ta traha. Wak si mi kue por ehèmpel Bill Gates. Ami duna un ehèmpel. Bill Gates, fundadó di Microsoft. Bill Gates ta multimillonario sotis. E tin un fundashon di, kon ta bisa ku bakuna. Anto e a bisa, e ta kualke dia nos lo kue e video ei, el a bisa den su entrevista ku e plan tin muchu hende riba mundu. Anto e di mester kuminsá kita poko hende for e mundu. Awor ami puntra mi mes ken Bill Gates ta? Ta Dios? Pa disidí Pa ku kita mester. Bida di hende? Inkreibel. Awor kon el a hasi eso? Kon e ta hasié? El a kue kos el inkia den bakuna. Kon manera? Ta saka un plan bisa ku tur hende mester vakuná i den e bakuna tin kos ku ta mata hende. Awor ki ta pasa? Na Merka, mi sa si bo a tende dje esei, mi ta kier sa ta na New York òf un dje stat nei, nan a saka un un dekreto, nan a saka un lei ku tur hende obligatoriamente mester bakuná. E ta bisa si nan no bakuná, nan ta wòrdu será. Nan ta kai sera òf nan tin ku paga tantu sèn na but. Dus ora mi mira tur e kosnan e sotis, plan pa depopulashon, pa mata hende dor di hendenan riku, bo ta bisa ok, wak ta den e grandinan mes sotis tin plannan pa kaba ku hende. Makabro. Plannan pa mata hende ke men awe, tur e kosnan wak la mi pone asin e sotis. E tiramentunan ku nos ta mira na Kòrsou. Fe unda bo ta kere e hobennan aki ta mira ku ei? Den película. Kon palabra? Hollywood tin kando miyones invertí pa traha películanan di gangster, kon pa mata, kon pa traha sèn lihé, kon pa hòrta otro su droga, kon pa traha droga. Dus nan mes ta invertí pa hasi e mundu malu. Kon nan ta invertí pa hasi nos yunan, nos subrina, nos famia, fuera nan ta chikitu pa hasi nan lesbiana, pa hasi nan homoseksual. Dus awe e e grandinan mes ta den ter e asuntunan malu. Bo ta kere kos ta drecha? No, e por drecha nunka. I i si nos televidentenan a paga tinu tambe riba e músika. Kore tambe ta un E otro kos. músika ku ta wòrdu toká den medionan di komunikashon. E músika ku nos ta importá for di afó, hopi bia ta muzik ku tin palabranan den dje ku ta insitá hende na violensia. Korekto, sí. Wak e manera ku e koi ta bati, budum, budum. Wak abo mes ora bo tende e muzik ei, bo ta bo ta haña manera un tenshon. Bo ta bisa un kos ta bai pasa. Anto esaki ta e muzik ku e hóbennan òf no no hóbennan so, ku hende grandinan tambe ta disfrutá di dje. Ora ku bo mira e videoclipnan kiko bo ta mira? Bo ta mira un muhé ku un tiki paña na su kurpa, ke men bo ta mira mas kuero ku bo ta mira paña, anto esei ta great. Bo ta mira un hòmber ku un sigaria den su man òf bo ta mira un hende ta huma su whatever droga e ta usa, anto esei ta moda. Anto despues bo ta tende si tabatin un inval a haña tantu droga, pero wak un ta e kos e medionan di komunikashon ta propagandá, anto awor kon bo ke bring'é awor? Nos nos ta bezig ta komprondé ta unda e mundu aki ta bai. Juist, ke men i nan mira su disku wak ami ku bo no por stòp e pasobra esnan ku mes tin ku stòp e Ta nan mes esun ku ta propagand'é, propagandá e kos malu. P'esei mi ta bisa den e medionan, a, radio, televishonnan, video games, tur manera e enemigo ta pòmp maldat den hende su mente p'e hasi. Pues awe Dios a mustra nos, ey, tin un kandela, sí, tin un kandela prepará, pero pa ken? Pa diabel i su angelnan. Dios no ke pa nos bai di esei, pero Awe televidente laga nos wak nos wak algo hopi importante sotis na mi bute riba screen e versiculo aki ta bon pa locual cu balesa den pas y siguridad. Ok. Daniel ocho binti seis, e ta bisa, I e vision di e anochinan i e maintanan ku a wòrdu duná na bo ta bèrdat. Ah, sorry, 25 mester por. Si. Ok, ocho 25, I dor di su astusia E lo hasi engaño prosperá bou di su influensia, i e lo halsa su mes den su kurason i e lo destruí hopi, miéntras ku nan ta trankil di nan. I tambe e lo lanta kontra e prens di prensnan, ma e lo wòrdu kibrá, i no ku man di hende. Ok, dus Dios ta bay kibra e poder ei si. Dus awor aki e poder por por influencia via di media, awor aki e poder por hasi kosnan straño, pero Dios ta bay kibra su poder. Bijbel ta bisa nos den Revelacion diesocho. I tambe Revelashon 14 ku Babilonia, esta e konfushon, ta bai kai. Pero akinan sotis, wak e pida mi ta kere kue, e lo alsa su mes den su kurason i lo destruí kuantu? Hopi. Hopi kon? Ki ora? Mientras ku nan ta trankil di nan. Dus ta trankil ta peligroso. Kon por laga den tempu ku nos ta biba aki Den sigur? tempu ku nos ta biba anto p'esei mi ta kòrda ora Hesus tabata hasi orashon den Getsemani, tres bia el a bai resa i su disipelnan a drumi. El a bisa algu hopi importante, e di ku nan, Boso no por a keda un ratu so huntu ku mi i hasi orashon? Boso no por a vigilá ku mi? Dus awe den e tempu aki pik, ora ku nos sa ku nos ta den e último tempu, nos tin ku kue e ehèmpel di Hesus. Hesus su ehèmpel tabata ta ku el a laga atras, e tabata vigilá i resa. Wak e tempu, resa. Su orashon, Beibel bisa su su sodó tabata kai manera gota di sanger. Dus awe el a bisa nos tambe, vigilá i resa, watch and pray. Dus nos mester tin e aktitut ei manera Filipense 2 ta ponele, laga tambe tin den boso e mesun aktitut ku tabata tin den Kristu Hesus. Awe nos tin ku e ehèmpel di Hesus. Ora ku e kosnan ta bira difísil, ora ku e kosnan bira pèrtá, nos tin ku vigilá i resa. Televidente, wak e ta bisa, E ta destruí hopi miéntras ku nan ta trankil di nan. Wak, awe, sotis, no ta strañá mi ora ku asta hendenan den nos mes pueblo ta lanta i bisa sierto kosnan pa trankilisá e konsenshi di e pueblo di Dios. I esei ta diabel. Nan e pon'é dirèkt manera e ta, ta diabel. Dikon? Bo ta trapa pie hende, Steven. Sí, pero e ta bèrdat. Dikon? Pasobra Bei mes ta bisa, Ora ku nos ta trankil di nos, anto e ora ei e destruidó ta bini. Anto lo destruí kuantu? Hopi. Hopi. Ke men awe enemigu su focus ta pa nos bira trankil, pa e pueblo di Dios ta pasivo, pa e pueblo di Dios no lanta prediká e último mensahe den e mundu di skuridat aki ku ta bai pa kandela, manera Pedro ta bis'é den 2 kapítulo 3. Pasobra nos tin ku spièrta e pueblo di e e peliger ku ta na kaminda. Sí, Dus korekto. awe den e programa aki nos no por yega ku un tema di pas fake i un seguridat fake. Nos tin bin ku e pas berdadero i e seguridat berdadero ku ta solamente den Kristu Hesus i e solushon ta bai ta den e pronto binida di Hesus. Awor mi ta mi ta puntra bo, Steven, pasobra nos a kontestá diferente preguntanan ku a surgi riba nos Facebook page. Anto nos a invitá hendenan pa bin awonochi aki. Bo tin pregunta, Steven? Ku mi tin pregunta? Ku bo tin pregunta ku a drenta einan. Ah, ok, ok. Laga nos double check. Bo sa dikon? Mi tin un motibu pakiko mi ta hasi e e pregunta aki. Mi tin un motibu pakiko mi ta hasi. No a mira. Bo no a mira. Wak, bo sa kita e kos, Steven? Hende gusta diskutí. Hende gusta ribirishi, hende gusta bòmbòshi. Pero ora yega e momentu pa nos ban klara, pa nos ban na facts, pa nos ban siña, pa nos ban eduká, pa nos ban disipliná, pa nos ban reprendé, pa nos ban trese solushon, nan ta ei. Nan no ta ei. Pero nos a kumpli fielmente, kerido oyente. I mañan ku Dios ke, televidente, mañan ku Dios ke, Steven, bo ta manda e programa aki on air. Ku bo pas'é live riba Ainda Tin Speransa TV. Anto pa esnan ku no a alkansá awe nochi por wak. Korekto. Pa e e idea di e tema tambe ta televidente por ta e ta e ta mi no sa por ta hende ta bisa ok e fanatiko nos ta of un kosnan asina pasobra ta spanta hende sotis ku tur eseinan. Pero awe un bon wardadó, un, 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 un pastor ku ta stima su karnénan ta spièrta nan. Si e mira e wòlf ta bini, e ta alertá e karnénan, e ta buska modo di agrupá nan, kuida nan pa nada un pasa nan i, i pa alehá e lobo for dje karnénan. Pero awe Beibel ta bisa nos, esei ta un otro tema, kualke dia nos lo tok'el esotis, e, e kachónan mudo. Ta net mi ta pens'é. Sí, e kachónan mudo, Beibel ta papia di dje. Sí, e ta papia di lidernan ku ta manera kachó ku no ta blaf. Nan no ta blaf, nan no ta spièrta e pueblo. I awe, ya, Dios tin su sentinelanan, su watchmennan ku ta spièrta. I ojalá tur hende por lanta, tur nos lidernan por lanta, kuminsá sakudí e pueblo, bisa nan, Lanta! Pa Hesus a bai bin tres bia. puntra nan si nan ta lantá pa nan resa. Pero despues e di, Wak, e spiritu ta boluntario, pero e karni ta débil. Hesus a komprendé nan kondishon sí, pero Hesus a bin spièrta nan. Dus awe Hesus, Beibel ta bisa nos, Jehová es mis pastor. Ta bèrdat? Jehová ta nos wardadó. Ya, nos no di falta nada. E salmo ta bisa. Dus Hesus a kumpli ku su trabou komo wardadó. Spièrta nos. I Awor ta keda na nos. Awor ta keda na nos i nos wardadónan pa spièrta e sobrá parti di pueblo. Korekto. Paso mi ta kere ku nos biba den último tempu. Ami tambe ta kere. I mi ta kere ku nos no por laga e tempu pasa i sin spièrta. Mi ta kere ku Dios ke pa nos spièrta. Pasobra Beibel ta bisa nos, wak e ta bisa, durante, versíkulo 23, durante di e último periodo di nan reinado, ora ku e transgresor yega na kolmo di nan maldat, di nan maldat, un rei lo lanta, inosente, wak e ta bisa? Insolente. Insolente, sorry. I eksperto den trahamentu di kòmplòt. Ke men wara, tin un rei, tin un sistema ku ta lanta di un forma i e ta eksperto so di den traha kòmplòt. Ke men di awe televidente tin un kos ku ta sosodé trai kortina ku nos no ta mira. Ku bo no sa. Ku bo no sa, pero kiko e ta eksperto den dje? E ta eksperto den maldat. Den maldat. I trahamentu di kòmplòt. Beibel ta bisa e koke di un ministerio di kiko? Inikidat. Ku ta lanta, ku ta obra. Komo e inspirashon ta bisa nos, den background e koke ta tuma lugá. Wak, ku nos bai klausurá asotis, mi ke mi ke klausurá ku esaki. Kuminda pa pensamentu televidente. Ora ku Hesus a rienta riba un yui buriku sotis, kiko hendenan tabata grita? Hosana. Hosana. Nos Rei. Nos Rei, ku palma, un ta bera? Nan tur a duna Hesus bon bini. Ata e Rei ta bini, un ta bera? Riba un buriku humilde di dje. Dia pasa. Den e siman mes, den mes un siman. Krusifik'é. Den mes un siman nan a krusifik'é. Pero kon e krusifikashon a tuma lugá, Sotis? Ki ora nan a kue Hesus? Ki ora nan a kue? Den dia? Den anochi nan a Ora kue tabata ku Hesus. su disipelnan. Den anochi, den sukú. Ki ora e traidó a bini? Den dia? Ora ku e pueblo ta lantá? No. Ora ku e pueblo ta drumí. Ok. E ora Judas a bin, e traishonero a bin. Pasobra den skondí, den anochi, kòrda ku ora Judas a sali bai, ku tabata na mes huntu ku e apòstelnan, ki ora e tabata ta? Anochi. El a sali bai anochi, pasobra e tabata sa unda Hesus ta bai. Televidente, ki mi ke bisa ku esaki? I remarkabel ta ku e otronan ta sa, Hesus si ta sa. Hesus a sa, pero Hesus a manda un spiertamentu, nan un kapt'é. Nan kapt'é. P'esei awe nos ta manda e spiertamentu pa bo kapta, televidente. Korekto. Ku ta den anochi Hudas a sali bai, e traidó. Den anochi nan a bini den Getsemani, a ku Hesus bai, no e no ta sa. Awor e mesun Hesus ku nan a alabá ora el a drenta riba e buriku. Ora ku djabièrnè a yega, nan a mira e Hesus awor dilanti huntu ku Pilato, kla mará kaba, tur sutá i awor ki ta bayendo pa Kalvario. E mesun Hesus ku nan a alabá, at'é ta bayendo riba Kalvario. Televidente, e kos ta bai tuma lugá den sukú. Ta nifiká ku e ta bai tuma lugá ora abo ta drumí. Korekto. P'esei Hesus a bisa, Lanta. Drumí lantá. Vigilá. Resa. Pablo ta bisa, Resa sin stòp. No ku bira na rudia konstant, no. Mentalmente den konekshon ku Dios. Korekto, korekto. P'esei awe televidente, nan ta bai gaña nos ku un pas falsu. Gaña nos ku un siguridat falsu, miéntras den sukú Nan ta planeando pa mata e fiel yunan di Dios. Pero awe, Hesus di, No tene miedu, esnan ku por mata e kurpa. I no por mata e alma. I no por mata e alma. Sí. Nos por mira awe televidente sotis, e Palabra di Dios ta kla, el a mustra nos ku ta tras di kortina e kosnan ta tuma lugá. Sigur, I nos sigur. mester ta atento, nos mester konosé profesianan, sa kiko Beibel ta bisa, no desviá. No desviá for dje kos e profesianan. Hesus a bisa, Lo mi bin, lo e bin tambe. Ami ta kere esei, Sotis. Mi ta kere tur señal ta mustra ku Hesus ta bai bin. Sigur, sigur. Kos lo no bai drecha. Nan a pone kla kla. Kos lo no bai drecha, dikon? Pasobra Esei ta e Hesus ta kontesta. bin drecha e kos. Esei ta e kontesta Kos ta bai riba. drecha, sí, la la mi pone así. Kos ta bai drecha, P'esnan ku televidente. ta ku Hesus. P'esnan ku ta ku Hesus, nan lo pasa den tribulashon. Korekto. Daniel 12, un. Pero, Daniel 12, un, laga nos sera ku kaminda nos a kuminsá. Daniel 12, un, e ta bisa, E ora ei na al final, a. Sí, awor e tempu ei, Miguel, e gran prens, ku ta protehá e yu hòmbernan di bo pueblo, lo lanta, i lo tin un tempu di angustia manera nunka tabatin for di tempu ku tabata eksistí un nashon te na e tempu ei. E tempu ei bo pueblo i tur hende ku su nòmber wòrdu hañá skibí den e buki di bida lo wòrdu reskatá. Amèn. Esei ta konta pa nos awe. P'esei nos tin ku resa i ku bo Reino bini. Laga bo Reino bini na nos. Bo boluntat sea así na tera komo na shelu. Hesus a duna voorbeeld di orashon. Awe nos orashon no mester ta basá ku e speransa falsu ku ku lo stablesé un gobièrnu ku lo bin drecha Kòrsou. No, nos speransa ta den e pronto binida di Hesus, kaminda E lo seka tur lágrima, lo kita tur doló, lo hasi tur kos bira nobo. Esei ta nos speransa awe, e Sigur, sigur. pronto binida di Hesus. I wak pa bo kurason ta na pas ku Hesus awe nochi. Sigur, sigur. Shonan, tabata un placer masha grandi mes pa nos por a aclara cosnan awe nochi. Steven, hopi danki Amen. cu ora nos a bati na bo porta bo tabata dispuesto pa habri y sostene nos awe nochi den e splicacion cla aki, mas claro no canta un gallo. Ojalá cu nos televidentenan por tuma esaki y nos deseo ta pa salbacion pa nos mes y pa cada un di nos rumannan den Cristo Jesus. Keda huntu ku nos i spera pasobra kosnan bon ta na kaminda, kosnan grandi ta na kaminda, asina ta. Stay tuned. Sigui ku Dushi Saludabel i tambe Facebook page Soti Smith i ATV, por supuesto. Soti Smith ta trapa bo ku hopi kariño i amor. Bo brasa ku bo sunchi Steven, bo tin un brasa ku un sunchi pa nan. Anto ku orashon? Claro, claro. Laga nos resa televidente. Ok. Tata di amor, nos ta gradeci bo Tata awenochi pa e tema aki. Señor, nos ta gradeci bo Tata cu den bo si a keda speransa Tata. Amen. Aunke cu speransa ta bezig ta fade bay pe dje mundo, nos bira ta bira mal en peor, nos como yu di Dios Tata keredor di bo palabra, ta kere ku bo a hasi e promesa ku lo bo bin bèk i seka tur nos lágrima, kita tur doló, tur lokual Amen. ku piká trese, Señor, abo ta bin veeg i hasi nan kompletamente nobo, nos lo disfrutá ku bo eternamente i gosa, Señor, huntu ku bo i asina mira Hesus ku a muri pa nos kara kara e dia glorioso grandi ei. P'esei awenochi nos speransa, Tata, ta den bo pronto binida i e Reino di shelu ku nos lo bay partisipá bintikuater shete den dje. Tata, mare dia por yega. Pero Amén. prepará nos kurason pa Amén. ku esei, pa nos i nos famia, nos ser kerida, nos kasá, nos famia, nos yunan, tur por ta huntu ku nos den e Reino selestial, Tata. Danki pa e promesa bunita. Danki, Señor, ku bo a stima nos asina tantu. Danki, Tata, Señor. laga ku e palabranan aki, e meditashon di nos kurason, Sea sea aseptabel aseptabel den den bo bo bista, bista, o Jehová, nos nos Baranka Baranka i i nos nos Redentor. Redentor. Amén. Amén. Danki, Señor. Vivo tantas situaciones, no puedo hallar la paz. Día y noche busco las respuestas que tú das. Vengo así a tu presencia y disipas mi pesar. Y es por tu santa gracia que ya no dudo más. Ven.